Oke guys, ini namanya Hulu Tramang. Para pemburu maser lagi berjuang. Mungkin oke, ini dia Bang Tris pemburu maser bersama Ujang Fishing, sama Bang Fajri, sama Adi Putra, sama Yan. Oke. Bagaimana? Apakah mereka bisa membawa maser ke atas? Sekarang belum berhasil, mungkin sebentar lagi. Oke guys. Guys, strike guys. Bang Sutrisnya lagi strike nih guys. Oke, kecil guys, tapi lumayan. Dah. Oke. Mas mang mình nói gì hả? Cái chỗ cái yên lu kok. Nanya kok. Cuk ya. Oke guys. Kita gantungkan di sini supaya meringankan beban kita ke hulu lagi. Kita masih jauh. Oke Bang Yan. Oke, selesai. Oke, ini dia ikan Bang Tris. Kita taruh di sini dulu untuk sementara. Oke guys, kita lanjutkan perjuangan. Lanjut para pemburu maser. Dia Adi Putra lagi berburu maser tapi belum ketemu. Di seberang ada Bang Tris. Oh.
lagi berjuang. Wah, ini ompok telur kok. Ini ada Bang Yan. Ibu kafe. Oke. Bang Tris bersama Ujang Fishing. Oke guys, kecil di rilis saja. Stop. Bang Tris bergabung sama Ujang Fishing. Lagi berburu maser di sini, tapi belum berhasil. Oke bro. Kusut bro. Kusut ini. Benangnya kusut ini. Benangnya kusut kata Ujang Fishing bro. Oke. Bagaimana Bang Fajri? Zong katanya. Ini lagi. Oh. Scout. Nè, scout. Oke. Oke bro. Oke. Oh. Lumayan guys. Ni apa ke? Ya, pakai.
Oke. Mainan này jago ya. Dah aku. Iya, karena wah kolong ya. Mulai kerja nang wah kolong. Ada. Ah, no, main lu. Lu mah. Ya. Cah kok poe dak kian wala. Yo kan? Oke guys, kita istirahat di sini. Di sini spot nembak ikan bersama Ujang Fishing, Bang Tris, bersama Adi Putra, Bang Fajri, Bang Yan,